A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix hoqc taux deix ndau wuov ceix fu'jueiv fai dorh fu'jueiv nyei jauv. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix se gorngv mbuo haih daaux nqaang nzuonx mingh zinh ndaangc nyei ziangh hoc mbuo oix tiuv fai oix goiv haaix nyungc oc. Mv baac dangh mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv jiex mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv ndiepv. Ndiepv se gorngv mv zeiz waac-beiv nor, mbuo daaih gorngv wuom ninh ndiepv oc, fai mbuo mingh bungx nzauh wuom, maaih deix domh zuiz mienh gorngv mingh mborqv sim oc. Ninh mbuo ndiux sim fai ndiux ndie naaic wuov ninh ndiepv, ndiepv nyei zeiz nyei saah. Naaiv se mbuo gorngv taux ndiepv fai wuom za'gengh ndiepv njiec naaiv se za'gengh ndiepv aqv. Mv baac se gorngv mbuo dorh daaih gorngv benx waac-beiv nor, ninh mbuo gorngv taux mienh daic fai mienh kouv. Kouv haic mbuo mangc daaih jiex mv mingh aqv, mangc daaih haih mingh nyei fai haih daic nyei nor, mbuo gorngv, Aav, meih naaic mangc daaih mv siaau. Yie mbuo mangc daaih nor haaix jangx haih ndiepv nyei nor. Mbuo ganh yaac haih gorngv mbuo ganh maaih deix gorngv, mienh zungv oix ndiepv haic louh, mbuo corc mv hiuv. Eix leiz se mienh zungv oix daic haic louh, mbuo corc mv hiuv wuov nyungc wuov. Naaiv se mbuo mienh gorngv taux ndiepv wuov joux waac oc. Maaih deix mienh gorngv, Dauh dauh ndiepv mienh niaa, mbuo hiuv nyei nor. Naaiv se mbuo beiv taux nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung aqv. Liuz dangh mbuo maanc daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Jangx taux mbuo mienh loz-hnoi doh naaic, gengh maiv hiuv maaih dauh Njoux Ziouv mbuoqc mingh dorngc jauv, mingh baaix ganh dauh, dorh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, hnamv jienv haih njoux duqv mbuo. Fiou taux haaix zanc maiv duqv baengh orn, yie oix mbuox yietc zuangx mienh muoz, maaih nduqc dauh Ziouv haih njoux duqv mbuo. Haaix dauh daic sienx kaux ninh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv-nyouv, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv longx, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih njoux mbuo. Kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv-nyouv, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, Nzung baac liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, se gorngv mbuo haih daaux nqaang nzuonx mingh, fai mbuo aengx haih daaux nqaang, ziangh hoc ninh jiex jienv mingh liuz aeqv, fu'jueiv nor kungx hnamv taux gorngv oix maaih haaix nyungc maaih haaix nyungc hnamv taux hoz hingv fai nqa'haav hingv nyei jauv. Mv baac mbuo domh mienh fai gox deix mv baan, mbuo hnamv nyei jauv naaic, mbuo kungx hnamv taux jiex daaih nyei jauv. Mbuo hnamv taux zinh ndaangc mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, zinh ndaangc mbuo faix nyei ziangh hoc, mbuo caux domh mienh mingh zoux gong, mbuo yiem biauv, mbuo zoux nyungc zoux nyungc caux fu'jueiv jiuv a'nziaauc lo haaix. Mbuo jangx nyei jauv naaic ninh mv zeiz benx mv gaengh taux nyei sic. Mbuo jangx nyei jauv se nzengc-nzengc benx jiex daaih. Hnangv naaic ziex dauh mienh gox mienh, ninh kungx hnamv, feix duqv mbuo aengx haih daaux nqaang mingh hnangv zinh ndaangc lunx nor, zoux gong henv nyei, ziangh daaih nzueic nyei, mv gaengh gox, zoux hnyungv yaac haiz mbuo ganh ndin nyei, za'gengh haiz jiex mingh jiex daaih naaic mbuo ganh haiz jangx mbuo gengh nangh nyei wuov nyungc oc. Ih zanc mbuo gox daaih mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, zinh ndaangc mbuo fu'jueiv naaic mbuo henv nyei. Zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc, mbuo zoux sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc, norm hoc naaic mbuo nzueic nyei, mv nzueic camv yaac daaih nzueic zoqc orqc. Mbuo zinh naaic haih oix daaux nqaang, fai nzunc baav mbuo hnamv taux daaux nqaang nyei jauv se hnamv taux jiex daaih nyei sic. Nyungc baav sic jiex daaih lauh aqv, mv baac mbuo jangx taux mbuo ganh domh hnamv-hngongx wuov. Se gorngv mbuo haih daaux nqaang duqv nor, mbuo mv hnangv nor gorngv, mbuo mv hnangv nor zoux, mbuo oix hnangv nor zoux. Hnangv maaih deix mienh, se gorngv mbuo nyei cai fai mbuo nyei muoz-doic, maaih dauh guangc jienv mbuo mingh, ninh mbuo mv yiem, ninh mbuo nzuonx seix mingh nor, mbuo qaqv jangx taux jiex daaih nyei sic. Mbuo jangx taux nyei ziangh hoc naaic, za'gengh buatc deix fangx naaic gengh haaix jangx ninh za'gengh guinh jienv daaih orqc. Ninh bun mbuo buatc duqv cing gau wuov norm hoc hnangv haaix nor. Mv dauh mienh ziangh jienv ziangh hoc, ninh hnangv haaix nor zoux, ninh zoux haaix nyungc, ninh caux mbuo gorngv waac ziangh hoc ninh hnangv haaix nor, ninh jienh zoux haaix nyungc, liuz ninh oix nyanc haaix nyungc. Naaiv mbuo jangx taux. Liuz mv baac se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh ni, mbuo jangx taux zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo dorh fu'jueiv mbuo hnangv haaix nor dorh. Mbuo jangx taux gorngv, se gorngv mbuo aengx haih daaux nqaang nzuonx mingh dorh nzunc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo oix goiv ziex nyungc za'eix, dongh wuov zinh ndaangc mbuo mv hnamv taux, mv baac ih zanc mbuo haiz korv-fiqv, kungx hnamv nzuonx, kungx haiz yietc hnoi jangx taux ziex baeqv nzunc, mv baac mv haih daaux nqaang mingh aqv. Weic naaiv ih zanc se gorngv mbuo mv gaengh zoux diex zoux maac nyei mienh, fai mbuo mv gaengh maaih jaa nyei mienh, fai mbuo dengx dengx oix maaih jaa, fai jiex jangx mbenc oix maaih gu'nguaaz, mbuo hiuv ndaangc se gauh yaauc jiex. Hiuv ndaangc nyei mienh yaac mv zeiz gorngv mbuo mv haih zoux dorngc aqv. Maaih dorngx mbuo zoux mv taux, maaih ziangh hoc mbuo haih zoux dorngc. Maaih ziex norm dorngx mbuo caux zoux daaih maiv nangh yaauc. Mv baac gauh yaauc deix mbuo yietc nyungc yaac mv bei. Liuz la'guaih zoux jienv mingh. Zoux liuz sic ninh jiex jienv mingh, ziangh hoc yaac jiex jienv mingh. Mbuo zorqv mv nzuonx, mbuo mv haih daaux nqaang, mbuo yaac mv haih dingh jienv nduqc norm dorngx hnangv. Weic naaiv nor, mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo haih daaux nqaang mingh lunx nyei ziangh hoc, fu'jueiv caux faix, mbuo dorh nor mbuo hnangv haaix nor dorh. Naaiv maaih deix mienh ninh mbuo duqv liuz, ninh mbuo hiuv mi'aqv, ninh mbuo cingx daaih gorngv cuotv daaih. Ninh mbuo gorngv taux se gorngv yie haih daaux nqaang mingh nor, yie oix goiv fai yie oix simv ziex nyungc, dongh waac yie mv horpc zuqc zoux, mv baac yie zoux mi'aqv. Fai yie horpc zuqc zoux nyei, mv baac yie mv duqv zoux. Ninh gorngv taux, se gorngv hnangv mbuo lunx nyei ziangh hoc fu'jueiv faix nor, ninh gorngv, da'faanh gu'nguaaz mv oix nyanc hnaangx, nyanc hnaangx mv kuv nor, zinh ndaangc se fu'jueiv mv oix nyanc, mbuo yaac sueih binc aqv, mv nyanc daaih mv nyanc aqv. Se wuov sueih binc fu'jueiv hnyouv sie. Mv baac se gorngv hnangv ih zanc mbuo hnyangx-jeiv ndongc naaiv nor, mbuo hiuv duqv gorngv gengh zien mv gunv fu'jueiv oix nyanc fai mv oix nyanc, mbuo yaac oix zuqc bun ninh nyanc diqv dien. Oix zuqc haaix jangx nduov ninh nyanc diqv dien, nyanc i ziex aax, fai aapv diqv dien ninh, bun ninh nyanc deix baav hnaangx weic tengx ninh ganh. Se gorngv ba'laqc mv nyanc jiex ndaangc, fu'jueiv yaac gengh sin zaangc mau, mv maaih qaqv, liuz yaac butv baengc henv. Zinh ndaangc fu'jueiv nyei ziangh hoc maaih ziex dauh fu'jueiv mv nyanc hnaangx yaac mv hopv wuom. Loz-hnoi mienh mv nyanc hnaangx za'gengh mv maaih haaix nyungc nyanc aqv. Ninh hnangv ih jaax hnoi nor, Mv nyanc hnaangx mingh maaiz dorngh nyanc, mingh maaiz maiv sienx nyanc, mingh maaiz ganh nyungc nyorx hopv, mingh maaiz haaix nyungc yaac duqv nyei. Loz-hnoi mv maaih dorngx maaiz ga'naaiv. Maaih deix baav yaac yiem duqv go, ndiev mungv naaic mbuo mingh mv taux. Lauh lauh mingh duqv taux nzunc, mbuo yaac mv maaih zinh mv maaih nyaanh maaiz. Hnangv naaic fu'jueiv naaic ziangh hnoi hnyouv sie jienv ziangh hnoi nyei. Mbuo mv hiuv gorngv mbuo hnyouv sie, mbuo daaih haiz mbuo ganh haiz jangx kungx haiz hnyouv ngunc, hnyouv mbienv, nqorngv mun, mungx longh, oix lov. Mbuo jaa mv nyanc ga'naaiv naaic ninh ga'sie jaa kungx, liuz zoux bun mbuo jaa maiv siouc haaix nyungc ga'naaiv. Wuom nyei qiex mbuo yaac siouc mv duqv, mbuo yaac mv hopv, yaac mv haiz domh mienh gorngv oix zuqc hopv wuom, aapv jienv mbuo hopv wuom. Ih zanc maaih deix zoux maac nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv fu'jueiv oix zuqc nyanc hnaangx, ninh mbuo aapv jienv nyanc deix. Taux ziangh hoc heuc fu'jueiv hopv wuom, hopv nyorx, zorqv daaih za'gengh zuqc bun ninh mbuo hopv aqv. Hopv wuov zanc, hopv bun ninh mbuo mangc jienv, hopv taux nzengc. Mv baac loz-hnoi mbuo domh mienh mangc jienv gong zoux, fu'jueiv mbuo daaih tiux oc, tiux ndo laangh horngc, tiux jiex mingh tiux jiex daaih, ziangh hnoi nyei nziaauc. Tiux gau za'gengh jaang nqaatv naaic mbuo ziex hopv dangh. Hopv yaac gengh gortv mv gortv nyei, hopv duqv beqv. Ganh dauh nor mv hiuv, yie ganh yie gengh haiz siouc mv duqv wuom nyei qiex ninh zueih baeqc wuov. Yie hopv wuom naaic yie zuqc ipv jienv qiex. Tauv domh qiex daaih ndaauv nyei liuz, ipv jienv qiex hopv baac wuom naaic mbuo ganh kuonx gau. Ih zanc hlo fai gox mv baac zoux se hnangv nor nyei. Hopv wuom naaic mbuo nyei zaanv naaic ninh ganh maaih diuc nziaaux naaic ninh zueih nzing wuov. Mv hiuv gorngv mbuo haiz hnangv nor nyei fai. Ninh ganh maaih ninh nyei nziaaux nyei nor mbuo siouc duqv nor mbuo hopv wuom nyei ziangh hoc naaic ipv jienv deix qiex, yie ipv jienv qiex liuz hopv dangh, aav dangh maanc tauv qiex. Mv baac mbuo gox mbuo se daaih hiuv duqv gorngv, o, hopv wuom naaic tengx duqv mbuo camv, nyanc hnaangx yaac tengx duqv mbuo camv. Fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo maiv oix nyanc, maiv oix hopv. Da'faanh lai mv horpc nzuih mbuo daaih mv nyanc aqv. Ziangh hnoi hnyouv sie, jaic gau naaic gengh se gengh maaih qaa mbungv hnangv. Mv baac mbuo mv hiuv gorngv laaix mbuo mv nyanc hnaangx. Domh mienh yaac dangh haaix noic duqv mbuo nyanc. Domh mienh zoux gong naaic ninh mbuo yaac mv maaih ziangh hoc daaih ndau aapv jienv mbuo, fai heuc hnaangx daaih zunc gan jienv laangz uix jienv mingh. Mbuo mienh se mv hnangv nor zoux oc. Naaiv mbuo gorngv taux se gorngv haih da'nqaang duqv nor, mbuo hiuv duqv mbuo oix tengx fu'jueiv nor, oix zuqc bun ninh mbuo nyanc deix hnaangx. Nyanc mv duqv camv lorqc, fu'jueiv naaic, ninh mbuo nyanc i ziex aax ninh mbuo yaac beuv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo tengx ninh mbuo se bun ninh mbuo nyanc deix hnaangx, mv dungx bun ninh mbuo ziangh hnoi hnangv naaic yiem. Aav dangh hnyouv sie nor, ninh buatc haaix nyungc la'guaih nyanc haaix nyungc aqv. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac, se gorngv mbuo aengx haih da'nqaang zorc duqv fai goiv duqv nor, mbuo oix zuqc mv dungx dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh beiv ganh dauh nyei fu'jueiv. Mbuo mienh jienh zorqv mbuo nyei caux mienh nyei fu'jueiv daaih beiv. Se gorngv mienh nyei fu'jueiv haih zoux nyungc gong, ninh buatc liuz, ninh ziouc ceng aqv. Ceng nyei ziangh hoc mv daan ceng mienh nyei fu'jueiv. Ninh gorngv waac daaih naaic ninh aengx gorngv bun ninh fu'jueiv mun nyei. Maaih deix naaiv zanc gorngv, mbuo mangc gaax, haaix dauh haaix dauh caux meih dongh baan mienh, mangc gaax ninh ndongc naaic henv, mangc gaax ninh ndongc naaic guai, ninh ndongc naaic maaih banh zeic. Meih naaic gengh biv haaix ndau haaix nyungc nyungc ga'naaiv. Mbuo beiv mingh beiv daaih nor, zorqv mbuo fu'jueiv beiv daaih naaic gengh mv zic norm zinh aqv. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo ganh yaac caux mienh mv fih hnangv. Mbuo nyei fu'jueiv yaac caux mienh nyei mv fih hnangv. Mbuo mv dungx hnangv nor zanc-zanc dorh mbuo fu'jueiv mingh beiv mienh, gorngv doqc mbuo nyei bun mienh muangx, ceng mienh nyei bun mbuo nyei muangx. Mbuo hnangv nor zoux naaiv haaix jangx mbuo da'maanc zoux doqc fu'jueiv, da'maanc maeqv, da'maanc hemx ninh mbuo, zoux bun fu'jueiv naaic ziang naaic haaix jangx, ninh mbuo gengh mv maaih banh zeic, ninh mbuo mv ndongc mienh yaauc, ninh mbuo mv ndongc mienh ziangh horngh. Domh mienh a'hneiv laangz zaangc mienh nyei fu'jueiv. Domh mienh ceng laangz zaangc mienh nyei fu'jueiv. Ganh nyei fu'jueiv longc qaqv hemx, longc qaqv gorngv doqc. Naaiv mbuo zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv cuotv naanx daaih, zoux bun ninh mbuo haaix zanc yaac haih mun jienv yiem. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh, ih zanc zoux duqv hingh nyei, mbuo gaanv jienv goiv mbuo ganh. Mbuo mv dungx kungx hnamv oix heuc fu'jueiv daaih ei mbuo. Mbuo ganh yaac oix zuqc hiuv deix fu'jueiv nyei eix oc. Weic zuqc mbuo mienh yiem naaiv lungh ndiev se juangc jienv caux mienh camv yiem, mv zeiz mbuo ganh nduqc laanh hnangv. Weic naaiv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc jangx taux mienh, mv zeiz kungx jangx taux mbuo ganh. Se gorngv mbuo haih noic duqv fu'jueiv nyanc deix hnaangx, hopv deix wuom, liuz mbuo yaac mv dungx dorh fu'jueiv mingh beiv mienh. Mienh nyei fu'jueiv daaih maaih mienh nyei fu'jueiv, mbuo mv zuqc fih hnangv nyei dorh daaih baeng daaih, beiv mingh beiv daaih liuz mbuo ganh maaih waac gorngv, mbuo ganh yaac haiz hnyouv mv daaih, mv buangv hnyouv. Mbuo zoux nyungc-nyungc weic zuqc tengx fu'jueiv fai ceix ninh mbuo, bun ninh mbuo hlo daaih benx yietc dauh domh mienh dongh waac mienh bangc duqv zuqc, bun ninh mbuo nyei hnyouv maaih wuonv nyei dorngx. Hnangv nor nor, nqa'haav hingv ninh ziouc mv zoux bun mbuo baaic hmien orqc. Aengx maaih nyungc dongh waac mbuo mienh maaih deix jienh zoux haic nyei se, ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac baac ninh mbuo oix beu, oix tengx fu'jueiv, cong fu'jueiv, bouc fu'jueiv. Dongh nyungc domh mienh naaic maaih camv nyei. Fu'jueiv zoux haaix nyungc hemx dungx zoux. Nyungc-nyungc ninh mbuo ganh zoux nzengc. Haaix nyungc ninh mbuo yaac tengx nzengc. Tengx gau za'naaic zoux bun fu'jueiv lueic. Liuz haaix nyungc yaac mv hiuv, yaac mv haih zoux. Mv zeiz gorngv haih zoux hnangv, ninh mbuo yaac mv oix zoux aqv. Weic zuqc haaix nyungc yaac domh mienh tengx zoux nzengc. Liuz nor, mv nyungc fu'jueiv naaic se gorngv maaih domh mienh ninh mbuo ganh haih yiem. Mbuo mienh nor longx diuc nyei se, fu'jueiv naaic faix nyei mbuo daaih njaaux ninh mbuo zoux gong, maaih haaix nyungc gong hoqc zoux duqv mbuo daaih bun ninh mbuo zoux nyei. Mbuo mv zeiz aapv jienv ninh mbuo hnangv ngongh hnangv maaz nor zoux, mv baac mbuo daaih bun ninh mbuo zoux deix nyei orqc. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic mbuo yiem mbong yiem laangz, domh mienh daaih bun mbuo hoqc puotv ndau, hoqc ndau waac wuonx jai, liuz aeqv, tengx ninh mbuo buov deix baav douz. Douz naaic maaih deix ninh zungv bun mbuo buov. Mv baac njaaux mbuo zoux diqv dien, mbenc hnaangx lo haaix, siou hnaangx-dieh lo haaix, mv deix ninh mbuo daaih zuqc zoux nyei. Manc-manc hoqc zouv hnaangx, manc-manc zoux jienv mingh mbuo yaac haih tengx domh mienh mingh ndaam deix baav norm ziu, fai ndaam diqv dien zaangh nzuonx biauv. Domh mienh mingh haaix naaic ninh mbuo njaaux jienv deix mbuo zoux duqv nyei. Mv baac janx nor ninh mbuo aengx ganh nyungc. Janx nor haaix nyungc ninh mbuo tengx fu'jueiv naaic ninh tengx junh nzengc, gengh mv bun fu'jueiv muoqv haaix nyungc. Ninh mbuo zuov dorng jaa liuz, maaih fu'jueiv aqv, cingx daaih hoqc gong zoux yaac maaih. Liuz dongh nyungc eix leiz, ih zanc mbuo Iu-Mienh yaac maaih hnangv nor zoux. Hnangv deix nor zoux, bouc mbuo nyei fu'jueiv, mv bun ninh zoux haaix nyungc, nzauh heix fu'jueiv kouv jiex ndaangc, nzauh heix fu'jueiv kuei haic. Zoux haaix nyungc yaac mienh nyei zoux nor mbuo haiz mv mun, mbuo nyei zoux nor mbuo haiz ndongc wuov nyei mun hnangv. Haiz korv-lienh haic mbuo ganh fu'jueiv. Mbuo ganh mangc mbuo fu'jueiv se haaix jangx mv maaih qaqv, baengc hlo, liuz ninh mbuo yaac jaic haic, ba'laqc mv bieqc orv. Mbuo nzauh heix jaax dangh ninh mbuo kouv, mbuo ziouc mv bun ninh mbuo muoqv yietc nyungc. Haaix nyungc yaac mbuo ganh zoux nzengc, ndongc haaix kouv mbuo ganh zoux. Mbuo zoux gau, fu'jueiv zungv siangx gaax laaic zoux gorngv, domh mienh henv haic, domh mienh mv hiuv duqv kouv. Ninh mbuo ziang naaic maaih deix, ziang naaic haaix jangx mv maaih hnyouv korv-lienh domh mienh yaac maaih. Hnangv naaic se gorngv mbuo haih goiv duqv norm dorngx, mbuo mv dungx tengx ninh mbuo nzengc. Dauh baav mv zeiz gong-bou nyei jauv hnangv. Fu'jueiv cuotv ndau laangz mingh caux nziaauc doic nziaauc, nziaauc nziaauc dangh fu'jueiv nzaeng jaax, tiux nzuonx biauv daaih nor, domh mienh yaac congx aqv. Se gorngv domh mienh hnangv naaic congx ga'qiex, zoux bun fu'jueiv duqv daamv. Yietv maaih aax haaix nyungc, caux fu'jueiv doic yietv nzaeng haaix nyungc nor, ninh mbuo ziouc gorngv, aav dangh yie nzuonx ninh mbuox nyei die zorqv congx daaih buonv meih mbuo. Aav dangh yie mbuox nyei die lorz haaix nyungc nyungc daaih mborqv meih mbuo. Maaih deix cong fu'jueiv se hnangv nor. Fu'jueiv nyei sic domh mienh mv dungx mingh camv bieqc gauh yaauc jiex. Mv baac dauh baav se mv zeiz oc. Buatc fu'jueiv nzaeng jaax nor, ninh mbuo ziouc za'gengh japc japc nyei tiux bieqc biauv mingh zorqv congx cuotv daaih, buonv faaux gu'nguaaic lungh mingh haeqv mienh. Haaix dauh, haaix dauh daaih zoux nyungc bun nyei fu'jueiv, haaix dauh henv haic, cuotv daaih naaiv mangc gaax. Se gorngv mbuo nor cong fu'jueiv, diex hnoi fu'jueiv oix yietc liuz dongh nyungc mienh, se dongh waac cuoqv sic nyei mienh, caux muoz-doic yaac haih nzaeng jaax mborqv jaax, caux laangz zaangc mienh yaac caux mv njiec. Ih zanc lunx fu'jueiv faix meih cong ninh, diex hnoi fu'jueiv hlo, sic ninh gan jienv hlo. Mbuo mienh faix nyei ziangh hoc, mbuo cuotv sic fai mbuo maaih haaix nyungc naaic ninh mv zeiz domh sic, se faix nyei. Mbuo tengx ninh duqv nyei. Mv baac diex hnoi ninh hlo, ninh mingh corn cuotv domh sic daaih, meih yaac gox aqv. Meih haih cong duqv ninh nyei fai? Diex hnoi mbuo fu'jueiv gox mbuo yaac mv yiem aqv. Nzunc naaic haaix dauh cong ninh aqv? Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo mv dungx ba'laqc haaix nyungc yaac cong mbuo fu'jueiv, tengx mbuo fu'jueiv nzengc. Gong-bou nyei jauv mbuo yaac bouc jienv mv bun ninh muoqv, mv bun ninh kuatv. Naaiv mbuo funx gorngv mbuo hnamv ninh. Ziex nyungc dongh wuov nzunc baav mbuo tengx jiex ndaangc, mienh zungv gorngv naaiv haaix jangx mbuo zoux doqc fu'jueiv. Mbuo yiem jienv ziangh hoc fu'jueiv maaih mbuo tengx se daaih longx mi'aqv. Mv baac haaix zanc mbuo mv yiem fai ninh mbuo cuotv wuov naaiv mingh caux mienh, yietc nyungc ninh mbuo yaac mv haih muoqv. Norm hoc haaix dauh haih tengx ninh mbuo? Mbuo haih gan jienv ninh mbuo mingh taux haaix, mbuo yaac mingh taux wuov fai? Mbuo gunv zoux gunv gox, mbuo nyei sin zaangc gunv zoux gunv hei, mbuo mv haih hnangv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo goiv duqv nor longx nyei, oix zuqc njaaux ninh mbuo haaix nyungc ninh mbuo haih zoux. Fu'jueiv faix naaic ninh mbuo oix zoux gau gong lorqc, mbuo ganh domh mienh haiz mv oix bun ninh mbuo daaih nyauv mbuo, mbuo zunc ninh mbuo nyei aqv. Hnangv maaih deix mbuo nzox lui-houx, ninh yaac oix daaih tengx mbuo nzox lui-houx. Mbuo zanc naaic liemh lui-houx nzox, liemh fu'jueiv mangc, i nyungc gong yietc jauv zoux naaic, za'gengh haiz kouv nyei. Liuz yaac zorqv mbuo ziangh hoc haic. Mbuo ganh nzox nor zungv ziangx lauh aqv. Aengx maaih fu'jueiv caux jienv mbuo nor, oix zuqc aengx dorh ninh mbuo, nduov ninh mbuo, goux ninh mbuo. Zanc naaic zoux bun mbuo nyei gong naaic zanc naaic lauh gorx yaac mv ziangx. Mbuo zouv lai-hnaangx, ninh mbuo yaac oix daaih zouv lai-hnaangx, oix mangc jienv mbuo ginv lai, oix mangc jienv mbuo zoux haaix nyungc hnangv haaix nor zoux. Mbuo puotv ndau, ninh yaac gan mbuo puotv ndau orqc. Mbuo puotv mingh wuov bung zunv mi'aqv, aav dangh ninh aengx lorz gaanv daaih nor, ninh ganh aengx zorqv mbuo nyei ban nzaanx nzengc, zeiz nyei fai? Naaiv se fu'jueiv. Mbuo nzipv lui-houx, siou lui-houx, ninh yaac oix tengx mbuo zoux. Ninh zoux daaih daaih yaac aax yaac mv sung, forqv forqv nyei. Fai maaih deix mbuo dengh dengh zorqv ga'naaiv dapv bieqc gu'nyuoz weic siou sung. Ninh mbuo buatc gu'nyuoz nyei ga'naaiv, ninh mbuo aengx ciev nzuotc cuotv nzengc daaih. Maaih mbu'ziex nyungc ninh mbuo tor nyei tor, lanc nyei lanc cuotv nzengc daaih. Naaiv fu'jueiv oix zoux gong. Fu'jueiv naaic faix nyei, ninh mbuo oix hoqc zoux gong, mv baac mbuo domh mienh mv oix, weic zuqc da'nyauv mbuo hnangv. Se gorngv faix ziangh hoc mbuo zoux jienv mingh, maaih hnyouv mbuo mbuox jienv ninh mbuo mingh, ninh mbuo zoux duqv mbu'ziex mbuo yaac funx nyei. Naaiv zoux bun fu'jueiv a'hneiv nyei za'gengh oix zoux gong. Jiez gorn haiz nyauv nyei mv baac lauh deix ninh ziouc manc-manc haih. Se gorngv ninh hlo deix ninh zungv haih borng mbuo nyei. Hnangv naaic mbuo mv zeiz gorngv haaix nyungc yaac tengx nzengc ninh mbuo, haaix nyungc yaac cong ninh mbuo, haaix nyungc gong-bou nyei jauv yaac bouc jienv ninh mbuo, zoux bun dauh fu'jueiv hlo daaih zinh naaic benx mienh lueic mienh. Liuz zinh naaic kuv-kuotv hniev, haaix nyungc yaac mv oix zoux. Maaih aqc haaix nyungc yaac zuqc jiex mienh nyei buoz fai domh mienh nyei buoz. Mv jiex nor ninh ganh zungv mv haih zoux yietc nyungc aqv. Ninh ganh mv haih yiem, ninh ganh yaac mv haih zoux haaix nyungc. Naaiv gengh kouv nyei orqc. Mbuo hnamv ndaauv nyei nor, mbuo ganh oix zuqc longx-longx nyei zoux mienh. Mv zeiz hnangv naaic nor, nzunc baav mbuo zoux nyei se mingh hoic zuqc fu'jueiv. Aengx maaih yietc nyungc, mbuo mienh naaic, da'baav mienh naaic ninh ciouv nyei, ninh jienv nyei, yaac ngaengc nyei. Fu'jueiv nyienz haaix nyungc yaac mv duqv, oix jiuv oix nziaauc yaac mv duqv, qiex mbui yaac mv duqv. Maaih deix naaic fu'jueiv jiuv mborqv jaax a'nziaauc lo haaix, tiux mingh tiux daaih ndau mbongx mbongx deix nor mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo haiz diev mv duqv deix qiex, mbuo heuc ninh mv dungx jiuv, mv dungx ko lo, yiem sung deix, mv dungx dongz. Fu'jueiv naaic ninh maaih maengc nyei ga'naaiv aqv. Ninh mv zeiz hnangv ndau janx zoux a'nziaauc hnangv ndau huih zun nor, zorqv ninh zueiz haaix ninh ziouc zueiz wuov, bun ninh bueix haaix ninh ziouc bueix wuov. Ninh yaac mv haih gorngv waac se mv zeiz. Fu'jueiv se haih gorngv waac, haih jiex mingh jiex daaih. Ninh nyei m'zing, ninh mangc mbuo naaic ninh samx jienv nyei. Ninh nyei normh ninh yaac muangx jienv ziex nyungc qiex. Hnangv naaic fu'jueiv ninh daaih oix zuqc jiuv a'nziaauc, oix zuqc nyienz. Maaih deix mingh nyienz nie-mbung, nyienz sai-ziou, jiuv wuom, caux a'nziaauc doic jiuv nyanc zouv lai-hnaangx. Maaih deix zoux saeng-eix maaiz maaic. Maaih deix jiuv a'nziaauc benx die benx maa. Yietc jaax jaax lungh ndiev se jiuv a'nziaauc jauv yaac mv fih hnangv. Hnangv mbuo gox deix mv baan nor, loz-hnoi mbuo buatc haaix nyungc mbuo daaih jiuv wuov nyungc orqc. Buatc domh mienh benx die benx maa, mbuo daaih jiuv a'nziaauc maaih dauh benx die, maaih dauh benx maa, maaih dauh benx fu'jueiv. Lauh lauh mbuo cingx daaih jiuv nduov waac maaiz maaic nyei jauv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv nangc buatc, lauh lauh buatc deix baav, fai mbuo jiuv nduov waac zouv lai-hnaangx. Jiuv gau zouv lai-hnaangx naaic, zungv haiz mv oix hnangv naaic la'guaih jiuv aqv. Za'gengh oix dorh wuom, oix buov douz daaih za'gengh zieqc daaih liuz aeqv, zouv jienv mbuo ga'naaiv za'gengh jorm nyei mbiortc mbiortc nyei mbueiz wuov nyungc wuov. Domh mienh buatc nor haeqv gau domh mienh orqc. Naaiv se fu'jueiv jiuv nziaauc. Zeiz nyei lorqc, mbuo zuqc mangc jienv. Se gorngv mbuo mv mangc naaic, dangh fu'jueiv naaic ninh mv hiuv duqv mbungh zinh hoz nyei jauv nor, haih cuotv domh sic yaac maaih nyei. Domh mienh dorh fu'jueiv se oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, fu'jueiv daaih benx fu'jueiv, fu'jueiv mv zeiz domh mienh, fu'jueiv yaac mv zeiz mienh gox mienh. Weic naaiv nor, ninh mbuo nyienz a'nziaauc deix baav, jiuv la'hopv deix baav, miuc deix baav naaic, ninh mv zeiz domh sic aqv. Muoqv ca'bouc muoqv wuom kung, ca'bouc muoqv hnaangx ndortv, ca'bouc muoqv lai ndortv a'baav naaic, ninh benx faix-fiuv sic. Mbuo zuqc bieqc hnyouv mv dungx ciouv jiex ndaangc. Buatc fu'jueiv nyienz deix nyungc yaac hemx, haiz deix nyungc yaac gorngv, buatc deix nyungc yaac qaqv ngopv. Mbuo hnangv nor zoux naaic, ninh zoux bun fu'jueiv hoqc hiuv nyei jauv naaic ninh gangh mingh aqv. Gangh mingh nor ninh aqc duqv hoqc mingh wuov douc. Hnangv naaic naaic mbuo duqv nangc jienv jiex ndaangc. Nyungc baav fu'jueiv jiuv mbuo daaih zuqc hiuv gorngv fu'jueiv jiuv a'nziaauc naaic se ninh mbuo nyei gong. Fu'jueiv nyienz a'nziaauc naaic se ninh mbuo nyei jauv. Mbuo buatc mv maaih yietc nyungc, mv maaih a'mueiz, mv baac fu'jueiv nyei mueiz se dongh naaic, fu'jueiv jorm se dongh naaic aqv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc bieqc hnyouv orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.